Oke guys, pagi-pagi kita naik ini ke atap genteng demi memenuhi kebutuhan pelanggan dan konsumen instalasi listrik. Meskipun hujan, tinggal pemasangan kabel SR. Untuk meteran semua sudah terpasang. Kan? Ngomong kok. Gede ini ya. Iya kok. Hujannya semakin deras. Hujan semakin deras. Aduh guys, hujan semakin deras. Aduh guys, demi memenuhi pelanggan ini guys. Demi memenuhi pelanggan. Hujan. Wis. Oke guys, udah nyala guys. Ya. Kita turunkan dulu. Hujan-hujan juga tuh. Udah nyala guys, tinggal bagian dalamnya, penyambungan dalamnya untuk instalasi dalamnya. Kita lanjut ke dalam tapi nunggu setelah hujannya istirahat.